Rat chari asorkar, rat kapethe asorkar, ili lam pensi chethan longchot. Bonta me pini arni ke rat athengno mate rat kapethe asorkar nanglitum athengno nangvanpi tanglo. Lake non kacharlipon Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang akejapon helo. Nanglitum athekup si Karbi Anglong Autonomous Council asai hem pen department 30 anta nanglitum athengno nangvanpi tanglo. Laso along rat akeduk kesung lapen chingki chethan pensi sai amo do-an tame dengpon tanglo. Anparta me pinpur alo do-an ta kitap ason semarsi isi pa isi asai dengponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang rat ahongjai along ningjepon. Lasonsi pini Sarupathar apharman Nambor Adarsha along rat pen kachingki chethan mate CEM Public Interaction aprogram pidoponsi ongdung armu atum chetongdun rinti. Labangso CEM Interaction lake ahomosti tin mate ahavar tin along tame pidoponpo. Lasi labangso ajaimek lake akemesen pusi rat atum ihin pen ihin chethan rinti. Ahok, ilitum pinpur alo Karbi Anglong Autonomous Council asai hem mate Diphu along an kethondamji aphan ilitum akesung do. Sitame pini arni anke Karbi Anglong Autonomous Council asai hem pen amatsi nanglitum athekup mate nanglitum ahavar along nangvanpi thailo. Local MAC kelelepin adim, MLA kelelepin adim, MP kelelepin adim, minister kelelepin adim, officers atum kedamlepin adim si kechengsi lo, Chinthong constituency along Borap along pen chengponlo, rat pen an anchorapet pen sai angdeng kachechak an abang ke klem pilaplo, lapen vangthusi ako Mugasong, lapen vangthusi ako Chupikolo, lapen vangthusi ako Inglong Kejoi, lapen vangthusi Borpung Tarapung, lahai adim vangbom vangbomsi laso klemponbomlo, lapen ke non abang ke dak a constituency sin dam pensi rat atum pen chethan chimungji, lapen rat atum akesung kapejokji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum laso asai angdeng ke kedengpo, lasi rat atum alongsi damnangpo, council angton si dak kevan laplo, principal secretary pen chenglo, secretaries kedo-an, officers kedo-an, dak vanglaplo, EM, lapen ke EM kedo-an, MAC kedo-an ta dak pini vangsi MLA atum ta nangdunlo, lasi rat pen kachingki kachethan asai angdeng, la non nelitum booklet ason tiyarji isi isi constituency, rat atum nangpi-an application isi booklet tiyarji, laso det pen ke nelitum ako chiklo jonni aphi tender sender callpo, ako laso chiklo jonni aphi van pen anijok sompo, ningkan isi angbong lahai asai angdeng kapatangji aphansi bor-iponji. Sir, nangli Sarupathar jasemet kevang pen ladak rat atum kachingki kethan api sungnai kopilo nangli thekponlo? Dak sungnai ke hala dak pinpur alo te ateng lo tovar. Tovar pen adim kachelai kelang pen tovar abang ke neli non ako abang ke pen an kedengpon dolo dak, lasi prapjin pen laso ningkan angbong tender ta callpo, lapen ke apor nangji ningkan isi angbong si chunji lahai ke, lahai the black topping akam angse dak ke, lasi lahai tovar tangji aphan lemponpo, lapen dak isi abang ke dak kachotiki arat atum aphan lang sisa koku, halaso mohen Mohori Rongphar, Mohori Rongphar, laso nangkarju ateng pen dak irrigation department atum aphan hukum pilo, dak scheme kedengpon pen rat atum kachotiki arat atum kate avarsai kelongji. Sir, Dopani alang, Dopani alang ro, Assam angkang ke kachinine bang komlo, seta la Mohor ke dokok pen sangti ke paruhum ra, dapat, Aron re pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen lake lemponpo, Forest Department atum aphan le hukum pi-et, jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pipepin pensi lahai asangti phol pulote lake dak ke nek. Sir, dak question hala arphek katiki atum Mohor dengan dokok ajoksi arphek abang ke anam kejum si chornangkok lo pusi katiki arat atum aphan ne nanglihin dan kopilo sir, aning pati dini. La katiki arat atum ke Mohor mane lake dak ke mama halatum abang ke kenampon ke latum ta. Halatum kenampon lake, lasi la laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je latum aphan endun nangji. Latum aphan pine la Mohor atum aphan, latum aphan tangka poisa endun nangji pu kedang nelitum hukum pipe. Sir, tangte tangte la kedo si la non kevangji sengkan la jasemet Riso Nimso Rong Aje la Girgit labang ke Delhi pu alam abang ke ne pangdak lo he. Seta ladak kachingvai la. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver si keme. Labang si neli pudam abang ke. Seta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abang ke dak Karbi People Hall Taralangso kebisi. Hadak abang ke ilitum dak party dhorom chipupe pin pen Karbi Anglong Day pusitame pon pen. Hadak Prime Minister aphan hang pen ilitum ajil dingklui pen kachesong hala Autonomous State alam aputhak pini ta pangdak longpo pu aphan. Sir,